Павелдың Коринфтағы имандаштарға яҙған икенсе хаты. 6-нчы бүлек. Беҙ иһә Алла хеҙмәтселәре булараҡ, һеҙгә бүләк ителгән Алла мәрхәмәте бушҡа булмаһын тип үтенеп һорайбыҙ. Сөнки Алла Уңайлы ваҡытта һине ишеттем, һәм ҡотолоу көнөндә ярҙам иттем. ти. Бына хәҙер уңайлы ваҡыт, ҡотолоу көнө. Беҙ бер кемгә лә кәртә ҡуйырға теләмәйбеҙ. Сөнки Алла тарафынан бирелгән хеҙмәтебеҙ ғәйепкә алынырға тейеш түгел. Киреһенсә, бөтөн нәмәлә беҙ үҙебеҙҙе Алла хеҙмәтселәре тип тәҡдим итәбеҙ. Оло түҙемлектә лә, ҡайғы-ғазап, бәлә-ҡаза, ҡыйынлыҡтарҙа ла, туҡмалыуҙарҙа, төрмәләрҙә, фетнә сыуалыштарҙа, ауыр хеҙмәттә, йоҡо һәм ашауҙан тыйылып торғанда ла. Сафлык, ғилем, сабырлык менән дә, изгелек күрһәтеү, изге рух емештәре, эскерһеҙ мөхәббәт менән дә, хәҡиҡәтте вәғәзләү, Алла ҡөҙрәте менән, уң һәм һул ҡулдарыбыҙҙағы хаҡлыҡ ҡоралы менән дә, намыҫта һәм намыҫһыҙлыҡта ла, ғәйбәт һәм абруй арҡылы ла. Беҙҙе алдаҡсы тип иҫәпләйҙәр, шулай ҙа беҙ хаҡиҡәткә таянабыҙ. Билдәһеҙ тип һанайҙар, шулай ҙа танылғанбыҙ. Беҙгә даими рәүештә үлем янай, шулай ҙа күреүегеҙсә теребеҙ. Яза бирәләр, шулай ҙа үле түгелбеҙ. Көйөндөрәләр, шулай ҙа һәр ваҡыт һөйөнәбеҙ. Ярлыбыҙ, шулай ҙа күптәрҙе байытабыҙ. Бер нәмәбеҙ ҙә юҡ, шулай ҙа бөтөн нәмәгә лә эйәбеҙ. Коринфтағы имандаштарыбыҙ, һеҙгә асыҡтан-асыҡ өндәштек. Йөрәктәребеҙ һеҙҙең өсөн киң асыҡ. Беҙҙең йөрәктәребеҙҙә һеҙҙең өсөн урын тар түгел. Ул һеҙҙең йөрәктәрегеҙ беҙҙең өсөн тар. Һеҙгә балаларыма һөйләгән кеүек әйтәм. Яуап итеп, һеҙ ҙә үҙегеҙҙең йөрәктәрегеҙҙе асығыҙ. Иманһыҙҙар менән бер тәртәгә егелмәгеҙ. Хаҡлыҡ менән яманлыҡтың ниндәй уртаҡлыҡлығы бар? Йәки яҡтылыҡ менән ҡараңғылыҡ араһында ниндәй уртаҡлыҡ булһын? Мәсих менән Иблис араһында ниндәй ризалыҡ булыуы мөмкин? Йәки иманлылар менән иманһыҙҙар араһында ниндәй уртаҡлыҡ бар? Алла йорто менән ялған илаһтар араһында ла уртаҡлык була аламы? Беҙ мәңге тере Алланың йорто. Алла бит. Улар араһында урынлашасаҡмын һәм йәшәйәсәкмен. Уларҙың Аллаһы буласаҡмын, ә улар минең халыҡым буласаҡ. Тип әйткән. Шуға күрә иманһыҙҙар араһынан сығығыҙ һәм уларҙан айырылығыҙ, ти Раббы. Таҙа булмағанға йоғонмағыҙ, һәм мин һеҙҙе ҡабул итермен. Һеҙгә ата булырмын, ә һеҙ миңә улдар һәм ҡыҙҙар булырһығыҙ, ти сикһеҙ ҡөҙрәт эйәһе Раббы.